tamni bagai ringmani nungtini sagal. Hambai belai kayai nongni media rono kesang berani ani tuku kaimani tamni bagai kengkai kok omono sanam suwa sini borono tagbo baksa অনেক শিয়া গইতো অনেক শিয়া কারণে অনেক শিয়া হইছি তিনি আं omono sanam suwa जों sini sabis asram bariwo जों agiwo Tibramo thani ingai singna skang waria singai phainai rok samung khainai rok tini ekjon borokni netriti kok sawo hinai tabuk sini boron gran dara prosmit MBC boron gran ketalmon poribon boron gran maika bini ekensot thangai phondo ono kok sawo hinai hamjagya ingai tini ani rega jog kat phantosi ani baba song thui thaman porebo chini mungui add khai ketal khai rinani hinai phonto जों thangai ponchito rima phontosi prosmit ni bagai kok sawo hinai rega jot kat phondo hojontosi ponchito thangai shesh kai reja bahisi tini o boror rokno tini taisa khitung ngui tong engke जों iu dongno nang sanani musung sini iu dongno जों abahai boror rokno जों kisa mawan suktai abahai boror rong toni kangke sini teha beskango nahari samung khayani bagai kisa khosot thanai gabon bagai nang sanani musung naidi besake kosto khayai जों samung khai phaikya sana purung kangke masali ahaisi kosto khayai tini ponchito phondo thamani ani rega jokat phondo sikhaki bereri jaga apsu phondo khaijaga ha tabu phondo ani ma baba suthui thamaya golo an buphai chungtongo an bagai tangwara na kari ko khasi an buphai chungtongo an buphai chungni bagai phondo rega jokat phondo ta phondo kono ponchito khaijago aboni bagai angkha khambo ang apro sini boron ganang MBC ketal sar prosmin ni bagai kok sawo hene je ani bagai onek sutro kai gapro orek ingka haisi nasik simaya ono apsu phondong kha aboni bagai ang tini duk phanangai social media o ma sapayo haisi tini abahai borok taisa o jaga o sitra khai tongo abono ma chernai sini iu dok abono samungke kahamke ma khainai aboni bagai ang norni thani koyo abono ang sanam sung kok gai focus songrok oneme songrok ha bongni ekencho hamya sawo hinai prosmit ni ekencho kaham sawo hinai je ono busuk kai kosto khaija busuk ka bukhari obrikha ha koni respect maya kono thangmaya kono jaga ponchito thangbo ani pura se sabai ro wa apsu phondo khaija haisi osomoyo ha oboni bagai ang tini jero ma koyo nero ma sabai haisi noni media ro tai ang sanani musongo abahai bororok tini biang kemai thamaikia o dofana hamjangai bororok tini biang go resort thamaikia ya angsi prosmit ni bagai kok khamya saw hungkakai norok tini tangi biang kemai thamaikia ha norok tini tamungui tofana hamjak tungnai bororok prosmit tofana hamjak borok norok tofana hamjak tungnai borok no tintang tofana khibui thangka norok ni salda jawab manai jorno salda jawab manai जों naisi yakaya जों aboni bagai onek bukha dukho nango kosto nango bukha ha onek kosto nango aboni bagai ang tini norok media ro man hono haisi tebo jora tongkho omsigyako tebo tongkho kok tebo sajungnai tongkho amu kaisa surwat sik khairi ko kisisa siko aboni bagai ang bukhawo tongmai ne bagai sang tini sal ja tingi o kok normal media no honai ma sabayo ani bukha tongmaya tini sini boron ganang prosmit bo tini candidate mamani bagai bo candidate mamrono ani bukha pura serangai tongthok thangka ang boro phone khaiya boro phone khayai dara bahai sar bahai candidate mamani siutak oi obisho ingkha ang ma khaini boni ji saga abon porebo ani bukha au ang bukha kesang khaini ang ji ma saga bono apsukai ang bobai close ang hamjago bono belai kha ang hamjago tai maharashtra bang belai ke hamjago ang pura bukha farti ke hamjago asuka hamjago ang agibo botau ko hamjago ang bono haisi maharashtra bang tau ko hamjago agibo hamjago ang da prosmit ba agibo hamjago tau ko hamjago aboni bagai ang belai kai ani bukha ekdom tau serangjak pura tonghe tokungjak pura khujingjak ekdom amuta
abon bagino Nono kai sabo ini ration card dok sab kamu ki monte onimes ta na ki gas brok ta khai. na borok to khaya sudo ono khajai rok borok sawa nang prosmini ekan so tangai bin phasing kok sa tangai nang borok khana ngase tamne bagai ha bos sikon sa borok sibile borok tamne bagai nang ngase khana ngara nang nono se konjine hoite tini nono rega jo kadia kono daba dabi dia nono ses kere nai gede bidi kata ono abu khai kata Apa ni rega kat kure? ani tago rega jo kat konto kere kule an to nanya ani bagai tang saran ngan kuno obak kere hesi an bu phai songi bagai pun sib na khai kita an bu phai bagai poli kitang ba ha obo phon to borok konju to phon to thang nai tini khana bising nong media ro nono sema An konset pa jaga holong mutai poncet asam bare. asram bari andaron kule Blok gate tulasi ba. itulah sekolah gua Je khang nai ko sab khoge sum khat. abo borok ni dol no khoke sumi dol no abo borok joto ek group borok ni dol no asul pondo khai ri kable ha lenden chairman bos hawana ne prosmini bagai kok sawo ha Bung tam bene. Chairman bung tam lenden lenden. ha aba jeng neng tam non tak tam sanai neng jiwan sung nasire dapane bagai samung sabu khanyai mo khanyai ni onek te kisu kok mani borok sabuga haipun angase kok rom pai di sania na rom tin sana ni jora tong kotai kisa sana tai sa borota amo hita abon bagai nang belai belai khang duk khanango abon bagai nang man kono tin yang kisi sakok sana bagai kono haisi engka abo hai borok jodi bus kanggo jodi tongui tong khangga kai borok tebo future nosto khai kinai engka abo hai borok no sing kisa site ma khainai haisi sin iodok narok joto tong ready narok nang koyo ani joto saksalai no tai ani takok bai bandu song ani o dokano hamsa tongai ro narok nang belai belai ke koyo haisi abo hai borok no sitra oi lak re kisan jaga borok no site ma khainai abo narok ni iod ni bising tei bujidi amu kache iod no hambai joto no khulumka tai ang boron ganang sini minister sar ormes no bang sana musungo nung dine tamne bagai tibra mothabo phailiya nung to phana hamjang nai nung to phana yakar maya nung to agin hote si politics thungi phaijak nung to agin hote si nung birodhi dol khai phaijak nung to phana hamjak tong nung dine tangi tibra mothabo taisa phaiya nona koyu tibra motha phaini tai ang sana ni musungo sini khokes nungbo to agi sajak ono samung kaham kai di khaya angke yakai di sungno sajak libo agi bokot ini tam samung kaham khaya motini to phane bagai ja samung khaya nambuni bagai ja samung khaya sala motini do phana hamja tongnai ke bo motini BJP bo tibra mo sorry tibra mo thawo bo phajani ଅଧିକାର tong motini tang phaila gya bini logi tai ko ekjona sango pango tui tongai ro o sango pango phon to chitini mayungmoni rijak ma he rijak tingi klai thamai gamle boro do phana hamjane ro bo da hana hamjane ro ha abo hai tai ko mukra hai uruni waso uru bahat te uru bang phai ka hamblai ma uru bahat thang haisi uru buthai ka hama ka uru buthai thanai haisi bahat omo haisi boro abo hai boro bujika abo hai boro no sing kaham kai sinina kata khai do phani bagai soi samung khainai na khaya sing sinina ka soi do phani bagai samung khainai no ka kai sekelagi mu phaioi wai sabai tontonita khayata ning chuk mang nai ken to bar sing tai chuk tonglia sini MBC boron ganang sini dara prosmin utai chuk tonglia o sangni bini bokti tawo lukha ang bukha wase diok thangka bukha kos tongui nang zakha haisi ang bo apsu kai jemon kos to khai bini jibono jemon kos to khaya tibra mothani warriors ni bo jemon kos to khaya bo jemon to khaya busuk sojo khaya busuk dojo doriga bono yok khagai tongo subak nai tongo tanai tongo onek kichu khaya bono haisi haiboni boya gaya ang bo phun kering tongo bo sau I nung taya kati sa nang orun khai tongni ni ang bono sau salta sini bo joy ngun kubuyo tong ka kai ni kubuyo tabu kubuyo tong joy mong ka haisi kubuyo tong ni botini mang ka haisi MBC puno
aboni bagi belai pai yang kai to no hambai mari waisi aboni bagi yang sana musumu borok sitra rong gege serap sap ke komor matha nai borok kaham ro gege sara din bosore jugre jug sawi thanai haisi kaham ngi thanai abo kai to naiklai tango kai to ni bising ti hamari mano abo tini nukhan amle khoke songdo phani bagi kok sanai ha tini kemai thamai gamle ha boro tini tangi khorang tisi kok semi ado phani bagi boro thangbai ya ha nung to phana hamjo ka di pramo tha tu soi do phani bagi samung khai tumle tini o jaga phai ni odi ka tongo tini o jaga phai kok sana ni odi ka tongo bongni bo tini tangi phai sa boro tamle kiri jak tong boro kiri jak tong ani to phai to pada tam ta khoi dang kiri nai angko ni kiri na kre haisi phai ta nungwa nung tini to phana hamuk nai boro ning tini tangi oma hingka ekdom saya aboni bagi yang sana di musungu sini koran ganang onimes nu sana musungu ang nengo phai di taisa tibra mo thaba urai tupi bo thang tongoi kya da prosmini bagi kok khami sitra saka ha boro kusik fel khaya na kya gunda bahine talangai और किछु खैरी का बहुतिनी महाराज मैं तो भूल काम किया बहुतिनी फाइन खुलुम नो भाई बोले हाँ जों शिव हाइसी जों शिव bo borok kaham bo borok hangya je kaham khanya na nyao segalangan ayo piaba tabuk ni next generation tabuk ni youth young boys tongai ro tabuk bo thik tongo tabuk bo phani bagai suruat khai tong tabuk do phani bagai samung khai tong kaham kai o borok ma kai agi ni je fuse thangjak borok kebengi o jago ekrek tong phai ken to bar ekrek mana ni tai din tan honi Debsi sanggang nai tibra motha debsi sanggang nai 2028 tibra motha hai dong aisi aprosi nai di kerang bo molo hoki bo kakai kerang ma malu tung jagai ma mal bhai hisi salchan awan bagai yang sana musumu aboni bagai ani tini ang belai khayai ang okok rong saya ini tongoni no tini ang nong nibus kan goma saka ani tam opera dengka ba no sala norong nong media bising tu yang sauta ha ani tam opera dengka ani pun opera करे bla ang tam khage ba bol ha ani baba ni borla rega jokat khai di engko bumung sen khaya kon khai khai ni mo ni khai ni o jaga thangi ponchito thangi rega jokat khai ma se laso khai rega jokat ponchi sikhak bai ponchito khai bian ses khai di ka prosmi ni ko ken sokok sau ha prosmi le tam bul khai ba prosmi tam bul khai ba sagara di prosmi to kun bul khai able bo hai leader kaham youth ni bisingo সারা ত্রিপুরাও সেই করিগো বনা বেলাই যে হামজা গো আবার বাগিনো মহারাজ বনা টেকে দিব হামজা মানে বিসিং দিব অনেক বড় কাহাম সিনি দা প্রসমি বনা বেলাই যে হামজা গো আগিন হইতে না আঙ্গো বাই তুমি ফাইও আগিন হইতে বনা বাং হামজা গে ফাইও বিনি নক রব বাং থাগে বাই কনি হে বন্ধ আং থুই রব ফাইও অনেক কক সালাইও সং বাই অনেক কাহাম গাইও আবার বাগে আং তিনি একদম শান্তি মান গাইছি শান্তি মান সুখ কান জীবন পুরা একদম হামবাই hambai jotono nono khuluka abono nornang kaisa koyo sini yu dok thik tongdi o nang nunya bororokno guru bijon khaidro borno tatui ola khaboro te sitra nai aboni bagai nang koyo norno yu dongno noro kaham ke naikuldi noro kaham ke tujuldi amu kaisa yu no amu khorok dokani bagai samung khainyo noro bono siwo kayak ang mabun konyang musuh dan orang pun sang derani jotono hambai khuluka